Pamiarsa, Danrem 163 Wirasatya, Brigjen TNI Ida I Dewa Agung Hadi Saputra, nampenin pekeng bendega ring Pante Desa, Kecamatan Banjar, Buleleng, santukan tedunnyane asil mencaripun. Korem 163 Wirasatya sareng kelompok nelayan inucap masang terumbu karang buatan miwah rumpon antuk ngwaliang ekosistem laut. Danrem Agung Hadi Saputra maosang, parikrama masang terumbu karang miwah rumpon agung kamargiang, wusan mireng gatra, yening bendega lokal irika meweh molihang ulam ring segara, ipun kapaksa mencar kantos sawatara mil, sane ngawinang prabea operasional nenten imbang sareng asil saking segarane. Awal mulanya ceritanya para nelayan ini kami mendapat informasi sulit untuk mencari ikan. Kalau toh dia mau mencari ikan, sampai kurang lebih beberapa mil sudah jauh, sehingga karena emang rumpon, terumbu karang ada yang pengusaha-pengusaha besar masangin sana ikan yang dulunya di sini 700 meter itu banyak, sekarang lari ke dalam semua. Sehingga kos mereka untuk menuju ke sana dengan hasil tangkap mereka tidak seimbang. Dengan itu kami mengambil langkah-langkah bekerja sama dengan masyarakat langsung, kita membuat rumpon, kita mencari ban-ban, saya kumpulkan seluruh Kodim mengumpulkan ban. Pemasangan terumbu karang buatan miwah rumpon inucap kamargiang sawatara 700 meter saking sisin segarane, sane kaptiang para bendegane sida molihang asil mencar antuk prabea sane nenten ageng, sane kautamayang sida ngemit ketahanan pangan saha kauripan para bendegane. Asapunika taler, Bupati Buleleng Sucitra ngapresiasi pemasangan terumbu karang miwah rumpon apung ring Pante Desa Banjar, saha ngicenin paket sembako majeng krama sane tuara. Paket terumbu karang ini kan pelestarian ekosistem di laut. Dengan ekosistem terjaga, artinya ikan-ikan itu ada tempat mereka untuk berkembang biak. Nah, di sinilah fungsi daripada terumbu karang itu pelestarian dan juga menjadi nilai ekonomi. Dengan bertumbuh kembangnya ikan-ikan itu, kita berharap bahwa ekonomi khususnya di kelompok-kelompok nelayan ini hasil tangkapan ikannya itu makin bertambah. Sucitra maosang, malarapan madue 157 kilometer selantang pante, Pemkab Buleleng madue parikrama sane patut kamargiang mawinan selantang pante inucap sampun abrasi tur anggen pabuat pariwisata. Yasari Yuli, Bali TV.